A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux deix ndau waac, haaix nyungc dongh mbuo jiex liuz mbuo mv dungx aengx daaux nqaang mingh zoux nzunc aqv orqc, dongh wuov horpc nyei jauv wuov. Jiex ndaangc mbuo oix gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh maaih joux waac nor mbuo gorngv, naang zuoh biaav. Mbuo Mienh naaic se gorngv mbuo buatc naang, liuz mbuo oix mborqv ninh nor, mbuo caux se sie jienv waac, gorngv mbuox ninh oix daic nor yie naaic zuov. Se gorngv oix daic naaic gaanv biaux. Liuz nor haaix jangx mbuo baac baac mbuox naang biaux aqv, mbuo mingh lorz biaav. Lorz biaav taux daaih, da'faanh naang yiem wuov zuov jienv nor, mbuo ziouc mborqv ninh aqv. Weic haaix jangx mv nangc dorngc nyei nor maah. Mv baac se gorngv daaih taux daaih, se gorngv mbuo lorz duqv biaav daaih taux buatc naang mingh mingh nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv diuh naang ninh muangx mbuo nyei waac, ninh mv oix daic, ninh biaux mi'aqv, ninh mv zuov biaav. Naaiv se benx mbuo Mienh nyei waac-beiv orqc. Ninh mbuo beiv fu'jueiv. Mbuo nyei fu'jueiv naaic dauh baav fu'jueiv, mbuo qiex mbui, mbuo oix mborqv ninh aqv. Mbuo lorz biaav nor ninh tiux biaux mi'aqv. Ninh mv yiem wuov zuov mbuo mborqv ninh, siepv gorx mingh mi'aqv. Dauh baav nor, mbuo mingh auv biaav, mbuo lorz biaav huin haaix yaac mv zeiz, huin haaix mv zeiz, lorz lorz mv duqv nyei mv baac ninh mv biaux, ninh daaih yiem wuov zuov jienv meih. Meih lorz duqv biaav daaih, maaih deix meih zungv oix mborqv ninh. Fai aeqv, maaih deix mbuo buatc biaav nyei mv baac zuqc ziangh hnangv buatc naaiv deix huaax naaiv huaax wuov weic oix bun ninh biaux, mv baac ninh mv biaux. Mv nyungc fu'jueiv naaiv ninh mbuo beiv gorngv benx naang zuoh biaav. Se domh mienh oix mborqv naang mborqv daic ninh yaac mv biaux, ninh daaih yiem wuov zuov jienv mbuo hnangv nyungc waac. Naaiv se mbuo Mienh nyei waac-beiv orqc, gorngv taux naang zuoh biaav joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Mv baac jiex ndaangc gorngv nor, mbuox mbuo se gorngv meih mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv dongh wuov mbuo haih bungx duqv nzung, bungx duqv waac cuotv nyei, maaih fangx, fangx daic fangx nangh haih cuotv nyei orqc. Se gorngv meih mbuo jiuv Facebook nyei mienh nor, meih mbuo haih muangx duqv naaiv mbuo mienh nyei waac nyei oc. Se gorngv mbuo mienh waac cuotv nyei ziangh hoc, maaih mienh fungx daaih bun mbuo fai, fai zorqv wuov ninh nyei zaamc fungx bun mbuo nor, mbuo zorqv norm ga'naaiv koi nor, ninh ziouc cuotv mbuo mienh nyei waac fai aeqv, mingh bungx YouTube fai, se gorngv mbuo zorqv cuotv daaih siou jienv liouh jienv, haaix zanc muangx yaac duqv nyei, wuov nyungc yaac tengx mbuo nyei orqc, zoux bun mbuo gauh mbienc deix nor maah. Se gorngv muangx CNG nor, nziex maaih ziangh hoc muangx nangh nqaengc, fai maaih ziangh hoc cuotv nyei ziangh hoc mbuo mv duqv yiem biauv, mbuo mv duqv muangx liuz nor, ninh piatv liuz mbuo mv haih daaux nqaang orqc. Mv baac se gorngv mbuo muangx Facebook nor, haaix zanc muangx yaac duqv nyei. Mbuo zorqv cuotv daaih liouh jienv muangx orqc. Mbuo gorngv taux maiv dungx aengx daaux nqaang mingh zoux nzunc nouh. Ih jaax hnoi nor mbuo maiv nangc zuqc zoux nouh nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv zoux nouh se hnangv haaix nor zoux. Zinh ndaangc loz-hnoi mienh nor, da'faanh haaix dauh kuh yiem kuh nyanc, maaih zinh maaih nyaanh, maaih gorn-ndoqv hoz, maaih liangx-ndeic jangv, dongh naaiv nyungc mienh ninh mbuo maaih nouh, maaih bou camv nyei. Maaih deix ninh mbuo dorh daaih zunc nzuih, dorh gu'nguaaz, zouv lai-hnaangx, nzox lui-houx, ndaam wuom, bienh ga'naaiv. M'jangc dorn naaiv zoux gong-bou hniev, haaix nyungc hniev, haaix nyungc kouv nyei gong, oix zuqc gaeng, oix zuqc bouh, mbuo bun ninh mbuo zoux. Loz-hnoi nyei mienh maaih nouh gauv camv nyei weic tengx ninh mbuo zoux gong, zoux ninh mbuo nyei qaqv. Liuz se gorngv Yiutai Mienh, ninh mbuo haaix dauh maaih nouh nor, ninh mbuo oix zuqc goux mangc ninh mbuo nyei nouh. Se gorngv nouh benx ganh nyungc Janx, se aengx ganh nyungc mangc. Se gorngv benx mbuo Yiutai Mienh, aengx ganh nyungc mangc. Liuz se gorngv haaix dauh ziouv buatc ninh nyei nouh hnyouv mau nyei, hnamv ninh mbuo ziouv nyei, taux ziangh hoc ninh mbuo bungx nouh nyei ziangh hoc ninh yaac siemv duqv mingh, mv dauh nouh ninh aengx oix zoux nouh. Ninh laengz nyunc gan jienv dauh ziouv yietc liuz yietc seix nor, ninh mbuo haih zorqv ninh nyei norm kuotv zuei, zuei tong daaih liuz, jangx jienv gorngv mv dauh mienh se oix zoux mv dauh nyei bou yietc liuz yietc seix nyungc wuov. Naaiv se gorngv taux nouh. Gorngv taux zoux nouh nyei mienh se haaix nyungc hniev mbuo zuqc zoux, haaix nyungc laih hlopv mbuo zuqc muoqv, haaix nyungc dongh waac maiv oix zoux mbuo yaac zuqc zoux. Zoux nouh nyei mienh mv haih ginv gorngv oix zoux fai maiv oix. Zoux nouh nyei mienh yaac mv haih gorngv yie oix duqv daaih hnangv ninh mbuo nyei fu'jueiv nor. Weic zuqc mbuo gorngv taux zoux nouh naaiv se benx ndo waac, benx aiv nyei gong, benx hniev nyei gong, mienh nqemh nyei gong. Yie gorngv taux nouh mbuo ziouc hiuv gorngv nouh naaic se mv yaauc, ninh mv zeiz hnangv zoux ziouv nor. Hnangv naaiv nor mbuo mienh maaih ziex nyungc dongh waac hoic mbuo zoux nouh doic jiex doic daaih taux mbuo mv norm seix. Mba'hnoi yie gorngv oc, mienh gorngv haeqv liuz mbuo, mbuo aengx gorngv haeqv fu'jueiv. Mv kuv zoux, mv kuv gorngv, mv kuv nyanc. Meih ganh lorz mangc gaax, laaix haaix nyungc gorn-baengx ndoh zuqc meih liuz zoux bun meih hnangv nor. Maaih deix mienh, mbuo mangc ga'nyiec beih zaangc haaix jangx nyungc-nyungc longx nzengc, mv maaih norm dorngx, mv yaauc aqv. Mv baac ninh mbuo maaih gamh nziex nyei jauv hoic jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Dauh baav maaih nzauh nyei jauv hoic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv. Dauh baav se haaix jangx laaix mbuo nyei gouv-laic nyei jauv ndoh jienv yaac hoic jienv mbuo. Dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix zoux, mbuo sienx daaih mbuo yaac gaav laaic zoux oix zuqc aengx hnangv nor zoux. Maaih deix za'gengh aengx mingh zoux ganh nyungc. Za'gengh zien nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh mbuo zoux mv taux fai? Maaih deix gorngv, ninh mbuo houv liuz nyunc, liuz mv duqv jaauv aqv, daaih sienx Ziouv ndaangc. Liuz ih zanc nziex butv baengc naaiv laaix hnangv nor mv bei. Mienh muoz-doic aac, yie gorngv nzunc aengx gorngv nzunc mbuox mbuo gorngv, da'faanh meih mbuo zipv buoz sienx liuz mv dauh Njoux Ziouv, dongh meih houv deix nyunc naaic Yesu tengx meih jaauv mi'aqv. Dongh meih qiemx jienv mienv nyei zaeqv wuov, ninh tengx meih jaauv liuz aqv. Mv gunv meih houv haaix nyungc yaac baac, Yesu tengx meih jaauv liuz aqv. Meih mv dungx mingh gamh nziex yaac mv dungx nzauh. Weic zuqc naaiv se mbuo loz-maengc. Se gorngv meih mv maaih dauh ziouv gauh henv loz-ziouv nor, meih biaux ninh naaic meih biaux mv ndutv. Hnangv haaix biaux meih zuqc da'nqaang jaauv meih nyei waac, jaauv meih houv nyei nyunc. Mv baac se gorngv meih sienx liuz, mv deix jauv Yesu tengx meih jaauv mi'aqv. Meih mv zuqc jaauv aqv. Liuz Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo ganh zoux waaic nyei sic nyei nouh gauv, weic zuqc haaix nyungc hingh mienh, mienh ziouc zoux wuov nyungc nyei nouh. Haaix nyungc ga'naaiv hingh meih? Meih ganh nyei ga'qiex hingh meih fai? Hnangv nor bun cing gorngv mbuo zoux ga'qiex nyei nouh. Zinh nyaanh hingh meih fai? Se gorngv zoux haaix nyungc yaac baac duqv nyaanh nor yie zoux nzengc aqv. Bun cing gorngv nyaanh zoux meih nyei ziouv hingh meih mi'aqv. Se gorngv mbuo laaix mbuo ganh duqv longx nyei jauv hingh mbuo, mv gunv buatc mienh buangh haaix nyungc yaac baac yie mv gunv, yie sueih binc, yie douh yie ganh duqv longx nor bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv se kungx longc yie ganh zoux da'yietv. Douh ganh duqv longx nyei hnyouv benx meih nyei ziouv, meih zoux zuqc ninh nyei nouh. Mbuo mienh maaih zoux duqv ziex nyungc nouh dongh wuov mbuo mv hiuv duqv. Mbuo ga'laaic zoux mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc nouh. Mv baac se gorngv mbuo longx-longx nyei hnamv nor, zoux nouh se maaih ziex nyungc nyei nouh. Maaih deix mienh duqv bungx nqoi mi'aqv, mv baac mv hiuv corc aengx daux nqaang mingh zoux. Ga'laaic zoux mv zoux mv duqv, bingx jienv zoux deix baav mv benx haaix nyungc, lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei mingh. Mienh muoz-doic aac, hnangv nor naaiv tengx mv zuqc mbuo haaix norm dorngx. Meih bingx jienv zoux nyei jauv bingx duqv mienh nyei, mv baac dongh waac lungh zaangc nyei Ziouv ninh buatc meih nyei, meih zoux haaix nyungc. Meih gaengh zoux meih nyei hnyouv hnamv daaih, ninh yaac buatc mi'aqv. Dongh wuov norm dorngx longc jienv jiex, mbuo mv dungx hnamv gorngv, O, naaiv mbuo bingx jienv zoux, mbuo ganh hmuangv doic mbuo zungv mbuox, mbuo fu'jueiv yaac mv hiuv. Hnangv nor nor mbuo bingx duqv mbueiz. Bingx mv mbueiz oc mbuo. Hnangv nor nor meih zoux haaix nyungc nyei nouh? Zinh ndaangc zoux jiex haaix nyungc nyei nouh? Maaih deix zoux youc in nyei nouh, zoux in-mbiaatc nyei nouh, zoux diuv nyei nouh, zoux ndouv zinh nyei nouh, zoux gorngv waac-huv nyei nouh. Maaih ziex nyungc nouh meih haih zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv ih zanc meih duqv bungx nqoi mi'aqv, meih mv haih daux nqaang aengx mingh zoux deix jauv aqv, zeiz nyei saah? Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. O Ziouv Yesu, meih haih kuv fienx mbuox meih, mbuox meih zuqc nzauh heix, nzoih dongh eix daaih zoux leiz-baaix. Haaix dauh yiem haaix daaih hlo fiuv-fai gan deix njongc daaih, lomh nzoih dongh zoux hnyouv waaic taux daaih lorz Ziouv Yesu. Caux jienv Yesu yaac duqv yiem njien-youh, weic zuqc maaih ninh goux, ninh oix tengx mbuo zuangx baeqc fingx. Mbuo daaih zoux longx yaac gengh maaih hnoi duqv caux ninh mingh. Dauh dauh oix zuqc hnyouv zingx mingh taux haaix ndau, maiv zuqc nzauh heix. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei muangx doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hnoi, O Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Ziouv jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix? Meih zoux longx maaih Ziouv haih tengx. Daan-faanh mbuo oix yaac gengh maaih hnoi duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei muangx doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hnoi, O Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Ziouv jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix? Meih zoux longx maiv Aengx maaih hnoi duqv faaux tin-dorngh, haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux mv dungx aengx daaux nqaang mingh zoux nzunc nouh. Da'faanh Njoux Ziouv njoux liuz meih cuotv daaih, meih mv dungx daaux nqaang mingh lorz deix loz-ga'naaiv. Loz-ga'naaiv se hnangv ga'nitc nyouh nor. Da'faanh meih daaux nqaang mingh nziangc ninh, meih mingh nzorngc ninh, ninh naetv meih, naaiv yaac mv haih guaix ninh, yaac mv haih guaix mienh, weic zuqc meih ganh mingh lorz. Mbuo mienh nyei ndoh mbuo nyei jauv aengx maaih dongh zinh ndaangc mbuo gorngv jiex nyei orqc, mv baac corc se mv gaengh nzengc. Ih hnoi mbuo aengx gorngv dien gorngv taux mbuo mienh nyei janx-daic yinh aah, mbuo gorngv mingh janx-daic yinh nyanc hnaangx mv kuv, weic zuqc nyanc hnaangx naaic benx hnyungv janx-daic nyei orv, zeiz nyei saah? Mbuo hopv nyei wuom benx janx-daic nyei nziaamv. Nyanc haaix zaah zaah nyei nyanc mv njiec. Naaiv maaih deix mienh yaac za'gengh zoux faatv bun lai-hnaangx mv kuv, bun mienh nyanc mv duqv camv liuz, bun ninh mbuo mv qiemx liuz haih zanv duqv ga'naaiv daaih. Naaiv yaac maaih nyei, mv baac naaiv se loz-hnoi nyei waac gorngv haeqv mbuo. Fai maaih deix ninh mbuo gorngv, mienh daic mingh buo hnoi wuov hnoi, ninh se janx-daic oix nzuonx daaih siou zaux mienv. Naaiv yaac haeqv zuqc mbuo. Hnangv naaic, yie taux da'faam hnoi mbuo daaih mbungh jienv aqv, m'normh yaac laic, m'zing yaac laic, haaix nyungc mbuo yaac haih hnamv, haih buatc, haih hiuv nzengc. Naaiv se hoic mbuo nyei jauv. Fai maaih deix mbuo maaih guaax faaux sin, mbuo mv bun gu'nguaaz mangc wuov daaih zoux haaix nyungc? Mv kuv niouv nzuqv, mv kuv mborng ding, mv kuv suiv ga'naaiv, mv kuv taanx haaix nyungc ga'naaiv yaac baac, dongh ninh yiem jienv ninh nyei dorngx. Ih zanc meih hiuv duqv meih maaih guaax faaux sin, mv dungx dongz deix ga'naaiv. Dongz liuz nor, aav dangh caqv-bouc dongz zuqc gu'nguaaz, maaih haaix norm dorngx waaic fangx fai? Mbuo ziouc gamh nziex, oix zoux mbuo maiv doic zoux. Mv kuv yiem coux lunh ga'naaiv, mv kuv yiem mbuo nyei gen mbiev haaix nyungc ga'naaiv fai nyapc haaix nyungc nyapc. Naaiv se benx mbuo mienh bun mbuo ndoh jienv mbuo yietc doic jiex yietc doic nyei waac. Fai maaih deix yiem hlaax nyei ziangh hoc mbuo yaac gorngv mv kuv nyanc haaix nyungc ga'naaiv. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv mbuox mbuo, gorngv taux nyanc nyei ga'naaiv naaic haih hoic duqv zuqc mbuo nyei fai? Nyanc liuz haih ziangh ga'sie, nyanc liuz haih hoic mbuo hnangv naaiv hnangv wuov, ziangh naaiv ziangh wuov, ziangh ga'naaiv. Maaih nyim nyei mv bun nyanc, louc luangh nyei mv bun nyanc. Mv baac Yesu ganh gorngv haaix nyungc? Yesu gorngv, nyanc bieqc nzuih nyei ga'naaiv maiv haih bun mienh maaih uix. Se dongh yiem nzuih cuotv nyei bun mienh maaih uix hnangv. Bun cing gorngv, ga'naaiv nyanc naaic nyanc haaix nyungc yaac nyanc duqv nyei. Mbuo daaih hiuv nyei niaa, haaix nyungc nyanc liuz tengx mbuo, haaix nyungc nyanc liuz hoic mbuo. Mv baac mv maaih gorngv nyanc liuz haih benx uix fai hoic zuqc mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo nyei sin zaangc mau, mbuo nyei sin zaangc maiv nangc henv, hnangv naaiv nor ga'naaiv ipv fai ga'naaiv mbiaatc fai, mbuo hiuv duqv gorngv nyanc liuz haih zoux bun mbuo nyei naanx mun. Hnangv naaic mbuo ziouc naaic simv nqoi, simv dangh bun ninh loz deix, lauh deix, henv deix mbuo cingx daaih nyanc orqc. Mv baac mv zeiz gorngv laaix gorngv nyanc liuz haih njiec mingh ziangh ga'sie, mv maaih lorqc. Mv baac mbuo mienh zuqc mv deix limc ndoh jienv mbuo taux ih zanc daaih. Se gorngv gu'nguaaz buangv hlaax mbuo hnangv haaix zoux, mbuo oix zuqc gan ninh teix mba'biei, zeiz nyei haah? Teix m'nqorngv weic zorqv loz nyei cuotv mingh bun ninh aengx siang nyei bieqc daaih liuz, yangh naaiv mingh hlo jienv mingh, guai jienv mingh, gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv guai. Mv baac maaih ziex fingx Janx ninh mbuo mv teix ni, mv baac ninh mbuo guai guai ni. Yangh yinh naaic ninh mbuo mv teix, mv baac ninh mbuo fu'jueiv guai nyei, ziangh duqv nzueic nyei. Naaiv mbuo mienh nyei loz-hnoi nyei jauv hoic zuqc mbuo kouv. Liuz, yiem hlaax nyei ziangh hoc, yietc fingx mienh, yietc fingx Janx nyanc nyei lai-hnaangx mv fih hnangv oc. Maaih deix se yiem hlaax kungx nyanc mbiauz hnangv, ganh nyungc mv nyanc. Maaih deix se mv nyanc mbiauz, kungx nyanc ngongh hnangv, nyanc ngongh nyei orv. Maaih deix mienh nyanc dungz hnangv, ganh nyungc mv nyanc. Mbuo mienh ni, mbuo mienh nyanc haaix nyungc? Mbuo mienh kungx nyanc jai, zeiz nyei saah? Nyanc jai, nyanc hnaangx jorm, nyanc hnaangx fim, hnaangx orv, mv hiuv ngaengc nyei, mv hiuv hnaangx lauz, mv hiuv gu'nguaaic nyei hnaangx beih, ngaengc nyei dorngx. Naaic se zoux bun mbuo nyei sin zaangc longx nyei henv nyei, mv baac mbuo gorngv mv maaih leiz, mv kuv nyanc, mv kuv zoux. Se gorngv hnangv nor naaic, ninh mbuo nyanc ngongh orv wuov deix ni, hnangv deix nor, ninh mbuo nyanc mbiauz wuov deix ni, ninh mbuo nyanc dungz wuov deix ni, Mbuo kungx nyanc jai, mbuo gorngv jai tengx duqv mbuo, mv baac gengh zien kungx nyanc jai hnangv mv yaauc. Ninh haih zoux bun mbuo nyei mbungv mun, gox deix mbuo nyei mbungv za'gengh mun, mbungv-daaux la'haaix haic mun. Fai nyanc jai camv jiex ndaangc, jai nyei orv naaic sopv nyei orqc. Se gorngv caux ndie-miev zouv nor, wuonh daaih gauh yaac fatv sopv aqv. Za'gengh zaah zaah nyei, mv benx nyanc aqv, mv kuv. Nyanc camv mbuo yaac mingh longc mv tong, zoux bun gu'nguaaz yaac mv maaih nyorx hopv, weic zuqc ninh nqaai haic. Mv baac mbuo mienh gorngv haeqv liuz nduov mbuo yiem haaix daaih mv maaih haaix nyungc lai nyanc aqv. Da'hnangv nor nyanc hnangv, zoux bun mbuo nyei gu'nguaaz mv nzueic, mv bieqc orv, mv njang niaa. Dongh ba'hnoi yie gorngv mbuox mbuo wuov nzunc waac hnangv nor. Hnangv naaic nor, ziex nyungc mbuo gorngv mv kuv gorngv. Guaax dorn mbuo gorngv mv kuv gorngv nzueic, oix zuqc gorngv a'mangc. Guaax nyiemv mbuo maiv doic gorngv, oix zuqc gorngv naaic gaax mbui nyei fai. Gamh nziex biangh mienv muangx haiz, biangh mienv hiuv duqv mbuo maaih dauh gu'nguaaz nzueic nyei, guai nyei nor, aav dangh ninh taux fatv aqv, nor mbuo la'nyauv aqv. Naaiv gengh zien nor, gorn-ndoqv se yiem mbuo gamh nziex nyei sic. Gamh nziex nyei wuov diuc hnyouv zoux bun mbuo haih hnangv nor zoux, hnangv nor gorngv daaih. Dongh mbuo houv nyei, dongh mbuo zoux nyei yietc zungv, da'faanh meih laengz sienx, meih bieqc taux Yesu nyei gu'nyuoz maengx nor, Yesu ninh ganh tengx meih sortv, tengx meih guangc. Ninh gorngv zinh ndaangc laaix meih mbuo baamz zuiz, yaac laaix meih mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc nangh daaih yaac guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz ninh guangc mi'aqv. Mv daan guangc hnangv, dongh waac loz-ziouv, zinh ndaangc mbuo sipv mbuo zaangc wuov dauh loz-ziouv, da'faanh ninh daaih lorz haaix nyungc nor mbuox ninh, zaeqv jaauv sung mi'aqv. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax jaauv sung mi'aqv. Ninh betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zeqc daan, dongh fiev jienv caux mbuo doix-dekc nyei leiz-latc. Ninh zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Naaiv mbuo hingh jiex mi'aqv, mbuo mv zuqc mingh zoux ninh nyei nouh, mv zuqc muangx ninh nduov mbuo, weic zuqc m'dauh ga'naaiv ninh, ninh nduov mbuo, ninh coqv mbuo lunc, coqv mbuo laaic Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaic zien leiz gorngv mbuox mbuo gorngv Ziouv bungx nqoi mbuo mi'aqv. Dongh mbuo qiemx nyei zaeqv ninh jaauv sung liuz norm zeqc daan, m'kuaaiv zeqc daan ninh betv guangc mi'aqv, bun cing gorngv ninh mv maaih leiz haih daaih lorz mbuo. Ninh mv zeiz daan mbu'naaiv, ninh aengx gorngv, yiem ziepc nzaangc jaax Giduc hingh jiex yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix, aengx dorng zuangx dorh ninh mbuo mingh hnangv zuqc caangv nyei mienh nor, bun cing Giduc hingh mi'aqv. Yesu daaih njoux mbuo caangv mbuo cuotv daaih, hingh jiex dongh wuov deix, hingh jiex yiem ndaamv-lungh nyei, maaih lingc nyei, maaih qaqv gunv sic wuov deix. Ninh mbuo gorngv taux mienv naaic, heuc guaiv mienv oc, se maaih ziex nzangc ziex yiemc. Nyungc baav se faix nyei, mv maaih haaix nyungc mengh hoc camv. Mv nyungc nor, meih zoux ciouv deix haeqv ninh, ninh mingh mi'aqv. Maaih deix zong baan nyei, nyienz diqv dien nyei, se gorngv aengx zoux beiv wuov deix ninh aengx gauh nyienz, gauh guai yaac gauh guaix. Dongh nyungc nor meih la'guaih haeqv ninh, ninh mv mingh. Hnangv ndor maaih deix juv fai jai fai ninh daamv hlo, dauh baav mbuo yietv sueih hnangv ninh mingh mi'aqv. Juv naaic mbuo yietv mbaix buoz fai mborqv hnangv ninh ziouc maqv jienv dueiv mingh, se gorngv daamv faix nyei orqc. Daamv hlo nor meih mborqv ninh, ninh yaac mv haiz, hnangv guei mv goux nyei, jangx mv haiz meih gorngv nyungc. Meih mborqv nzuqc ninh nor, ninh huin nqaang mangc mangc deix meih. Da'faanh meih mv dongh sin za'gengh zoux nor, ninh da'aengx yiem jienv wuov nyei. Ninh mv biaux, ninh yaac mv gunv meih. Se gorngv meih aengx zoux ciouv jiez sin daaih gengh lorz ga'naaiv zunc nor, ninh se daaih maanc mingh. Dauh baav mv mingh corc mv gaux, aengx da'nqaang njiec, ziouc aengx zoux ciouv bun meih. Haaix jangx aengx oix ngaatc meih yaac maaih nyei. Yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv wuov deix naaic hnangv nor. Ninh maaih zoux hlo jiex zoux bieiv wuov dauh, maaih borng buoz nyei, aengx maaih ga'ndiev faix nyei, yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang. Hnangv naaic nzunc baav mbuo zunc, da'baav mingh siepv nyei, da'baav zunc ndongc haaix ninh mv kangv mingh, da'baav za'gengh oix zuqc zorqv qaqv nyei orqc. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo noic mv duqv ninh. Meih mbuo nzuonx daaih benx bungx nqoi nyei mienh, mv dungx aengx daaux nqaang. Dongh loz-leiz zinh ndaangc meih mbuo zoux jiex wuov, ih zanc maiv dungx mingh zoux aqv. Guangc njiec za'gengh dingh nzengc mi'aqv. Mbuo mangc nyei sou, mbuo doix nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc guangc njiec. Mbuo mingh naaic ninh saeng nyei jauv, naaiv mv zeiz mbuo nyei siang-leiz, benx loz-leiz meih mbuo guangc. Naaiv yiem mienh, maiv zeiz yiem deix ziangh hoc. Hnangv naaic nor mienh muoz-doic, meih mbuo duqv bungx nqoi daaih, maiv dungx aengx daaux nqaang. Meih mbuo benx hingh nyei mienh, mbuo mv aengx dungx aengx daaux nqaang mingh zoux nzunc nouh. Hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem nzaac, maiv gunv naaiv ndau, haaix norm deic-bung yaac maiv nzoih. Maaih deix mienh muoz maiv hiuv Tin-Hungh, maaih deix se hiuv duqv nyei, corc maiv oix goiv hnyouv daaih sienx. Mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix, haiz liuz kuv fienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie baaux jienv naaiv diuc nzung, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, ninh haih jouh yietc liuz nyei maengc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh dienx nyeic yiem mbuo yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh duqv njoux yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maaih maaih camv, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux nzung mbuo, gorngv taux Tin-Hungh njoux en, haiz liuz nor longc nzoih sienx oc. Ziouv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh dienx nyeic yiem mbuo yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh duqv njoux yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maaih maaih camv, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.